Witam wszystkich pięknie. Dzisiaj mamy drugą część takiego kursu o wędzeniu, jako się wędzi. 2 dni temu, ganz o tej porze, było 5 po południu. My mięso naszmerali solą do peklowania z przyprawami, z knoblochem. Zrobiliśmy taką masę. To mięso my wrazili do plastikowej beczki. To, co mi nie wlazło, to że do takiej ocelowej miski strzybnej i to mięso se spoczywało 2 dni. Ono je pięknie wonio, bo dyski jak tam wrazicie nos, to ono musi woniać. Tego się musi chcieć. To musi być taki, co by to człowiek chciał już jeść. Nie zepsuje się to. 2 dni to było we szpajsce. We szpajsce mam termometr. To jest ważne, co byście ten termometr mieli, bo najlepszy się pekluje mięso bez mala, jak je od 5 do 10 stopni ciepła. Nie śmi być za zima, nie śmi być za ciepło. Ja tam miał tak 7-8 stopni i wspominacie sobie, że mieliśmy połówkę tej masy do peklowania, co my połówką my naszmyrali mięso, a z drugą połówkę my se jechali w pudełku. I roztomili, dzisiaj będziemy zalewać to mięso zalewą i zacznie się peklowanie na mokro. Wiele tej wody trzeba. Tej wody trzeba tyle, żeby ona była, ona musi być połówkę mniej jako mięsa. To znaczy, jak macie, ja miał 16 kg mięsa, to znaczy, że potrzebujemy 8 litrów wody. To znaczy, na każde kilo mięsa potrzebujemy pół litra wody. I jako się robi tą zalewę? Musimy odmierzyć wodę do garnca, musimy tą wodę uważyć i po tym, jak się ta woda uważy, to do tej wody trzeba wsuć tą połówkę tej naszej masy do peklowania, tej naszej soli z tymi przyprawami i zamieszać i niechać to najlepszy na cały dzień, co by to wychłudło. Najlepszy to dać do tej szpajski, tamkaj się pekluje na sucho to mięso. I roztomili, co będziemy teraz robić? Teraz będziemy to zalewać. I jeszcze raz wam przypomnę, te zioła, co tu są i ta sól, to jest tej połówki, co my ją odmierzyli 2 dni temu z tej naszej mieszanki do peklowania. Połówką my naszmerali mięso. Widzicie, że ono tu są przyprawy i tutaj jest ta sól na tym mięsie. A drugą połówkę z drugiej połówki my zrobili tą zalewę. I oto wszystko w opisie filmu wam napiszę. I teraz roztomili, posłuchajcie, co zrobimy. Zrobimy teraz taką wiec. Weźmiemy sobie taką większą łyżkę i będziemy zalewać mięsko. Mięsko zalewamy pomału, co by się to wszystko tam fajnie rozeszło. I co jest ważne? Ważne jest to, że co by to mięso było zalote po sam wyrch. To znaczy nie śmi być to mięso, nie śmi to mięso tyrczeć. Ono musi być zalote tą zalewą. Ona ma taki kolor, widzicie, ona ma taki kolor, ona nie ma ganz klarowno, ona ma kolor tych ziół. Bo tam jest i listek laurowy, i grzebyki, i pieprz, i knobloch. To wszystko, co my robili 2 dni temu. Zalewamy to. Ta zalewa też przeogromnie fajnie wonio. To wszystko przegryzło się przez te 2 dni. Zalewamy to. No i zalewamy to po sam wyrch. Dycki jak w tym garcu to w worce tak zamieszać, co by tam z tego dna też te wszystkie przyprawy, chociaż to już jest tak przegryzione, że to już nie będzie teraz miało
To już nie ma wpływu na to, to już pięknie się to zaleje. Mięsko będzie się peklować. W tej naszej beczce. Tej wody musi być dycki. Na każde kilo mięsa musi być tej wody, tej zalewy pół litra. Co by to mięso fajnie tam pływało w tej zalewie. A tak, że prawie nie śmi to tyrczeć. To musi, tu już widzicie, że mamy prawie że posą wyrch. Potem wam jeszcze rzeknę, co będziemy dali z tym robić. Czekajcie, też to dzierżę jedną ręką. Ja tak nie ma, że gans taki kamerzysta jak się patrzy, ale widzicie. Mnie nie posłuchajcie, a więcej się dziwejcie. Bo to co fulą, to mogę fulać fur dookoła, ale najlepsze się dziwać. To człowiek, a poczytać sobie ten recepis, bo ja wiem, że nie każdy gans kapuje tą naszą cieszyńską rzecz, bo ja rządzę po naszemu, ale w opisie filmu, jak to czytają ludzie, jak to oglądają ludzie z Polski, Kansikę, to w opisie tego filmu będzie wszystko. No już mamy posą wyrch. Tak, już to mięsko jest prawie że utopione w tej zalewie. Tak, prawie, ono nie śmi tyrczeć, nie śmi tam wystować. Ono musi być zalote. Jak już widzimy, że mięsko jest zalote, to teraz trzeba jeszcze zrobić taką rzecz. Taką jedną wiec. Trzeba, ręce mamy czyste, trzeba to mięso, ja tam rękę wrażę do tego i trzeba to mięso kapkę pozwyrtać, to znaczy poprzekręcać, poprzekładać, a to wszystko skryć z tego, co by ta woda, ta zalewa, co by ona była, się dostała wszędzie między te mięsa. Nie śmi być tak, że kańsi mięso, bo one się będą stykać, te mięsa, ale nie śmi być tak, że kańsi tej zalewy nie ma. Ono to mięso je naszmyrano, my go naszmyrali tą solą, ale nie śmi być tak, że to mięso, że ta zalewa kańsikę, że tej zalewy kańskiej nie ma. Widzicie, że jak my to mięso kapkę pozwyrtali, to ono nam wypłynęło kapkę na wyrch. To znaczy, że ta zalewa się tam straciła między to mięso. I teraz musimy dolać tej zalewy. Z tego tej zalewy dyski je tak kapkę więcej. Ja tej zalewy dyski robię, bo tam w tym recepisie jest napisane, że się robi tela wylaje o połówkę mini jako je mięsa, ale ja tego robię dyski kapeczkę więcej. No i teraz widzimy, że mięso już je utopione gans w tej zalewie. I teraz roztomili, co robimy? No nic więcej. Jeszcze to możemy powoniać. Tam nos wrażym. Wonio to przefajnie. I teraz co robimy? Zawieramy tą naszą beczkę. I idzie ta beczka do szpajski na tydzień. Ja wam rzeknę tak. Jedni peklują mięso, a i 2-3 dni, 4 dni. Ja mięso pekluję tydzień, ale Rożek zrobił tak, że peklował mięso 2 tygodnie, a to mięso było taki bardzo miękki. Mnie się zdarzy, że jak się go pekuje dłuższy, to mięso lepszy przelezie. Ale tydzień mu styknie, jak poleży w tej zalewie, to będzie już gans fajny, ale kto chce, to może peklować 2 tygodnie. I roztomili temperatura, musimy mieć termometr we szpajsce, czy w piwnicy, czy kaj to mamy. Ta temperatura by miała być między 5 a 10 stopni. Jak tam będzie temperatura 11,
albo 4, to też nie ma tragedii, ale jak już tam będzie spadno stopni, no to już jest moc. Podle mnie za zima też nie śmi być, bo ponikierzy to dodają do lodówki. Kany je 2 stopnie, 2-3 stopnie, to czym je niższa temperatura, to te wszystkie procesy będą zachodzić wolniejszy. Musi być ta temperatura taką optymalną, no ja mam dyski we szpajce tak kole 8 do 10 stopni. I co drugi dzień roztomili, bo nie mówię, że każdy dzień, ale co drugi dzień trzeba se opucować packę, rękę i wrazić tam rękę do tej beczki i to mięso kapkę pozwyrtać. Tak sobie ta zalewa tam pięknie wszędzie wlazła między to mięso, co by te mięsa się nie skleiły. I roztomili dzisiaj, mamy niedzielę, mamy 2 lutego, mamy gromnicę, na gromnicę półpiwnicę, wiecie o tym dobrze. Za tydzień w niedzielę będziemy wędzić. Choć to będzie niedziela, ale grzechu nie będziemy isto mieć, pombuczek nam wyboczy i będziemy wędzić. Także roztomili, dziękuję za dzisiaj i wszystko to, co żem prawił o zalewie, o tym, jako teraz zalewać to mięso, macie w komentarzu, w opisie pod filmem. Także widzimy się w niedzielę. Miejcie się fajnie.